Segundu Komandante Jerál PNTL husu membru sira kontinua servisu ho profisionál, labele mete polítika, artes marsiais no artes rituais. Kuarta ne'e, membru polísia na'in 64 kontinua simu impozisaun diviza tranzitória iha Sentru Formasaun Polísia Akadémiku Comoro, nune'e segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Pela, husu membru sira atu servisu ho responsabilidade no labele mete polítika, arte marsiais no mós arte rituál, nune'e bele serve povu no nasaun ho profisionál. Atu fó hanoin nafatin ba membru PNTL ne'ebé ohin loron hetan formasaun, tenke inspira no mantein espíritu de serví ba povu no nasaun. No mós mantein, demonstra nafatin dixiplina, tanba iha dixiplina maka abilidade atu kontrola ita-nia an, halo tuir regras, no halo tuir orden no devér obrigasaun. Tuirmai, respeita malu, espíritu kamaradajen, unidade, lealdade, moralidade no profisionál iha ita-boot sira-nia servisu no mós iha sosiedade nia leet. Tau iha ita hotu nia pensamentu katak komunidade sira ezije atendimentu polísia ho profisionál. Signifika katak servisu imparsiál ne'e alerta ba ita hotu katak labele mete partidu polítika ka influénsia polítiku, grupu arte marsiais ka rituais ne'ebé governu bandu, no mós grupu seluk-seluk ne'ebé kontra lei. Tuirmai, hadi'a kualidade servisu ho pontualidade. Atu sai servidór di'ak, protetór no implementadór lei no orden sein rezerva. Asaun hotu ne'ebé maka ita halo tenke orienta ba interese povu no nasaun. Komandu Jerál PNTL kontinua realiza impozisaun diviza tranzitóriu no promosaun antiguidade ba membru polísia sira ne'ebé hamutuk 4000 resin iha Komandu PNTL munisípiu ida-idak no mós ba komponente unidade sira. João Carlos, GMN.